GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Albay Provincial Tourism, Culture and the Arts Office naghahanda na para sa pagbuelta kan Magayon Festival 2023. Pag-atake kan communist terrorist group sa tropa kan gobyerno sa barangay Ramas, Uwas, Albay, makusog na kinudinar kan Philippine Army. Sa lado nasyonal, kadagdagan na tent, folding beds, asin mga iba pang gamit na hiling na pangangaipo kang OCD sa mga naapektuhan kan linog sa Masbate. And the RRMC daing narehistrong grabing danyos sa pagtama kan magnitude na 6.0 na linog sa Masbate. Sanggatos porsyentong approval kan mga solid waste management plans kan mga LGU sa bilog na nasyon, target na maaprubaran kan dinar ngunya na 2023. Sa ibang nasyon, Turkish President ipinag-orden ang istriktong implementasyon kan building regulations. Sa pagninegosyo, interest sa mga loan as in credit cards, giraray na may taas. Detalyes, mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. Suspendido po ang klase sa gabos na level pampubliko asin pribadong eskwelahan sa probinsya kan Masbate ngunyan daw. Pebrero 17 sa pinaluwas na Memorandum Order number 24 na pirmado ni Masbate Governor Antonio Co, sinugo na ang gabos na mga local government units na magpautob nin mas makaskas na assessment sa mga school buildings sa sendang lugar kasunod ka nangyaring magnitude 6 na linog kasunod mang maagahon asin sinundan nin mga aftershocks. Ini kasunod man kanaging rekomendasyon kan Masbate Provincial Disaster Reduction and Management Council na magkaigwanin inspection sa mga school buildings para masiguro ang seguridad kan mga estudyantes asin mga school personnel sa panahon kan emerhensya, kalamidad asin daipigala uman na pangyayari lalo na ang makusog na paglinog. Pag-distribuer kan libreng fertilizer hali sa Department of Agriculture para sa mga paraoman in Paroy pinuunana sa Primer Distrito kan Albay. Detalye po kang report kay Jomar Bien. Nagpuunang makaresibi nagkapirang mga paraoman in Paroy digdi sa First District nin libreng fertilizer. Ini nasa irarom kang National Rice Program for Fertilizer Disbursement Voucher kan Department of Agriculture. Kanakalis na daw abot sa sanggatos ang naparaomang initial na nagresibi kan voucher digdi sa syudad kan Tabaco. Igwaman sa Banwaan kan Malinipot asin na recipiente man kaini ang gabos na mga paraoma, rehistradong paraoma sa gabos na LGU digdi sa Primer Distrito kan Albay. Basado sa programang ini, ang paraoma na rehistrado na nag-uuma nin mahiwas na mga daga magre-receive nin kantidad na 6,600 pesos na voucher na pwedeng itukal na fertilizer sa kada hektaryang sa iyang pig-uuma. Ang syudad kan Tabaco igwanin 1,881 na mga registered na paraoma, ang Malilipot igwanin 349 registered na mga paraoma, gabos ini marisibikan arog kaining beneficiary sa Department of Agriculture. Ang full implementation kaini digdi sa First District pupunan sa maabot na simana. Yan ang report, Jomar Bien. Mga tugang, iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, hinugyog po nin magnitude 4.8 na linog. Ang Batuan Masbate, ngunya na alas 5:28 nin aga. Sa informasyon kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology of FIVOX, igwanin rarom na 16 kilometros, mantang tectonic ang origin. Narehistro man ang intensity 5 sa Masbate City, mantang instrumental intensities man ang sa mga minasunod na lugar.
Intensity 2 sa Legazpi as in Bulusan, Sorsogon, Intensity 1 sa Tabaco City, Pili as in Iriga City sa Camarines Sur. Sinabi kan Fivolks na nangyaring paglinog, aftershocks ka nangyaring magnitude 6.0 na linog sa Batuan. Kan Pebrero 16, katakod ka ini sa Giraya nag-abiso ang Fivolks sa publiko na ipagpadagos ang pagiging alerto, lalo pata sunod-sunod ang nangyaring paglinog sa palibot. Mga tugang kantidad na 100,000 pesos nin mga appliances aligadong hinabas nin mga akyat bahay sa sarong edifisyo sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Aramon tan detalye kay Joshua Bino. 100,000 pesos kantidad nin mga appliances ang aligadong tinabag nin mga akyat bahay sa Altura Bay Suits na yaon sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Susub sa report ng Legazpi City Police, nangyari ang incidenting ini nin panabas bandang alas 11 ang banggi kan petsa 15, sundo bandang alas 7 ang pagkaaga kan petsa 16. Posibleng nahagip kan mga CCTV camera sa lugar ang nangyaring insidente. Alagad ang problema supigapod na DVR o so recording device kan mga CCTV. Pinagtarabag man palan kan mga dai panabibistong sospek. Susub sa kanundusir na investigasyon, nakalaog ang mga suspect kan mga mag-agi ang mga ini sa sliding window sa gilid na porsyon kan edipisyo. Kan nakalaog, digdi na pinagtarabag ang 5 television set, sarong CCTV monitor, sarong CCTV DVR, sarong air condition, sarong vacuum cleaner asin sarong mountain bike na kolor asul. Nagabos-gabos ang komputasyon. Nagkakantidad 100,000 pesos na pag-araman na nasabing edipisyo dahil pa man nagbubukas magpuon kan kasagsagan kan pandemya. Ngunyan, nasa pagkondusir pa nin hararom na investigasyon ang Legazpi City Police. Tangan ma-recover ang nasabing mga appliances asin mabisto ang mga personang nasa likod kan panabas na ini. Mga dagdag na moreta, Joshua Bino, DCGB. Naghahanda po ngunyan ang Albay Provincial Tourism, Culture and Arts Office para sa Pagbeltakan Magayon Festival 2023. Sinabi ni Albay Pitikaw Head Dorothy Colye na nagkakaigwasindanin pagtiripon tangani mapaghanda ng 2 semanang selebrasyon pon Mayo 8 sagkod 21, 2023. Sigon kay Colye, matapos ang 3 taon daday nagkakaigwanin Magayon Festival sa COVID-19 pandemic, dakulang bagay ang pagbabalikan makulor asin pamusong festival sa probinsya dahil ang makakatabang ini sa turismo, hanap buhay asin ekonomiya kan Albay. Naglao man si Colyen na bilog man ang itataong suporta kan kada lokal na gobyerno kan probinsya tanganing mas maging magayon ang aktibidad ngunyan na taon. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Jimmy Nasalita. Na inalawas ka sa Ponso meeting na ipinapod ni Mayor Yuson kan Batuan Masbate sa 14 mga punong barangays kan sabing munisipyo dahilan sa naghapon pagkasuhapon may siri pa nin mga minor aftershocks. Basado sa pakipagkomunikar kan DCGB News sa MDRRMO Operation Officer na si Mr. Clark Pajardo, mantinido pa, kulang pa ang saindang informasyon hali sa mga hararayong barangay may kinalaman sa impact asin posibleng mga danyos perwisyo sa mga proyekto sa infrastruktura asin pagrugaring ka na mga tao dahil pa man nakakapenetrate ang mga kapitan pasiring sa munisipyo imagine ang mga taga-MDRRMO dahil nin komunikasyon pasiring sa mga punong barangay dahil ang taday ki-signal ang mga cellphone. Ang good news sa mga nakulik ng data kan mga personalized kan MDRRMO sa mga paglilibot na notaran dahil manin seryosong damages kung igwaman mga minor sa naman. Posible pag okay na ang sitwasyon, kung mapundo na ang mga aftershock, saka na lang liwat ipapaapod sa munisipyo ang mga barangay captains kung sa'y naglalaom ang MDRRMO sa ibungka na matian na intensity 6 na linog kasudmang maga dahil manin na major distraction sa Batuan Masbate. Sa ngunyan balik ang supply kan kurente sa nasabing munisipyo. O yan tingog
ni Mr. Clark Pardo? Meron pa po, hanggang sa ngayon, sir, meron pa, sa ilang minuto pa nga lang, meron na namang manan. Gano'n? Oo. Meron pa rin po. Kaya medyo, yung mga barangay captain natin, nung pinamiting ni Mayor, hindi makapunta rito kasi hanggang ngayon meron pang shaking pa rin, sir. Yeah, oo. So, first time yan na na-experience ninyo dyan, sir? Yung ganitong kalakas, sir. Yung kaninang umaga malakas na 6 yan ang tingog kan MDR mo officer kan Batuan Masbate. Jimmy Nasalita, DCGB News. Makusog po na kinondinar kan 9th Infantry Spear Division kan Philippine Army asin kan Joint Task Force Bicolandia ginibong pag-atake kan communist group sa tropas kan gobyerno na kinagadan kan sarong militar asin kinalugad din tulong iba pa sa barangay Ramay Uwas Albay kan Miyerkules Pebrero 15, 2023. Sa informasyon ay pinaluwas kang 9th Infantry Division nakareceive ng report ang 49th Infantry Battalion manungod sa extortion activity na pigigibo kang grupo sa sarong construction project sa lugar kung kaya atulosin na nag-verifikar. Pagabot sa lugar kan trupa kan magkaigwanin makusog na pagsabog ang sarong anti-personnel mine rason tanganing tulos na magadan si Second Lieutenant Nico Malcampo at ikinalugad kan tulong iba pa. Matapos ang enkwentro, sarong miyembro kan CTG ang nagadaan mantang nakuaman ang tulong harlangkaw na kalibre nin badila siniba pang gamit kan terorista katakod kay ni tulos man na nagpaabot din pagkikidumamay si Major General Adonis Bajau ang commander kang 9th Infantry Spear Division kan Philippine Army as in Joint Task Force Bicolandia sa nabayaan na pamilya ni Second Lieutenant Malcampo. Si Lieutenant Malcampo 31 anyos, produkto kan OCC Class 54-2020 natubong basilan as in nabayaan niya ang sarong taon niyang aki na babayi. Mientras tanto, Task Force Kaayusan sa Legazpi City nanotaran ang padagos na pagdakolin mga nakaklamp na vehikulo. Ans Galero sa report. Nanotaran ngo niyan kan Task Force Kaayusan asin Kalinigan sa syudad ng Legazpi na nagdadakol na naman ang bilang kan mga vehikulo lalo na ining mga motor na yaon digdi sa palibot kan syudad na nagpapark sa mga lugar na bako man konsideradong parking area. Nian kinonfirmar mo niya na pagkaaga sa DCGB News si Task Force Head Mark Andy Marbella kung sa puga-puga mo niyan ang sa edang operasyon para maklamp ang mga siring na vehikulo maski na nga ni four-wheeled vehicles na talagang dahil pa may natultol asin sige man sila ang pagparada sa mga non-parking areas. Sigon sa iya, saro sa mga naging na mayor na operasyon na maninda, iyo andyan sa may kahalabaan kan Rizal Street, partikular na sa may Rizal Park, asin sa Hampangka na St. Rafael Paris, sa syudad kan Legazpi kung saan may mga nagkapira na mga motor na igwa na ngayon ni sinyal na no parking, iyo man giraray ang pigigibo. Sigon sa iya dakula ang bagay na tatabangan sinda kan mga miyembros kan Traffic Consultative Council para i-implementar ang siring na bagay lalo na kunyan na nagpaabot na nin transmittal seat ang DILG kan Legazpi kay Alcalde Geraldine Rosal may kinaraman sa pag-reiterate kay ining DILG issuance manungod sa implementasyon nin Barangay Road Clearing Program. Gun kay Marbella dahil sinamatunog sa pagkondusir kan siring na aktibidad sa gudda dahil pa nagtutultol ang mga Legazpeño maski iba pa mga nagbibirisita gikan sa ibang lugar digdi sa syudad na dahil man giraray nakakaukod kan tamang pagparking. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Mga tugang formal na pong na-turnover kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Bicol sa Tabaco City District Jail sa pamayon ni Jail Chief Inspector Freddy Caballero II ang bago nindang isolation facility sigon sa BJMP Bicol kasunod na ginibo o kasuhapon ginibo ang turnover as in blessing kanasabing fasilidad na pinanginutan ni BJMP Bicol Regional Director Jail Chief Superintendent Joel Superficial kaibahan si Chief Logistic Division Jail Chief Inspector Catherine Cardaño and Assistant Chief Health Service Division Jail Senior Inspector Aurora Arimado. Ang bagong isolation facility kan Tabaco may sukol na
sobra sa 216 na metriko kwadrado, pumpisto inin tulong wards na may 27 hospital beds, nurse station, nurse quarter, PWD area, pharmacy area, as in may fire extinguishers, as in alarms. Sa pagkatinder ni Alkalde Crisel Agman Luistro sa aktibidad, inumaw kay ng espersos kan BJMP na masiguro na maatamanin marhay ang mga persons deprived of liberty. Mantang sa mensahe ni RD Superficial, pinasalamatan kay ng sayang national headquarters sa pagtaunin prioridad sa BJMP Bicol para sa logistics projects. Mantang nagtauman din asigurasyon si Superficial na padagos ang pagtaunin healthcare para sa PDL bilang parte kan sa indang flagship program. DPWH Second Engineering Office tutok mo niyan sa maintenance work. Al Armario sa report. Appreciated kan publiko, anigos kan mga taga DPWH study na sa sendang maintenance work na malinig ang mga gilid kan National Highway. Yan ang sitwasyon ngunyan digdi sa southern area kan Legazpi, pasiring sama nito sa pag supervise sa liderato ni DPWH Second Engineering District Engineer Warren Bong Asotia. Talagang aratabon pa, mag-init, mag-uran ang mga taga DPWH sa Maintenance Division. Yarao na sa gilid kan tinampo. May mga grass cutter, may sundang. Kung na mainit ang panahon, pintura sa tinampo. O niyan sa may tagungtong area kan Taysan, pasiring sama nito. Pabor man ini sa Aleco dahil sabay nang nagkakaharali ang mga sanganin kahoy o kahoy mismo na nakakaulang sa linya kan kuryente. Nahigos na ini kan mga taga DPWH bagay na napresyarman kan mga motorista sin mga residente dahil malinig talaga ang mga gilid kan tinampo sa mga nagbirisita digdi sa southern area kan siyudad asin pasiring sa Manto Albay. Alarmario, DCGB. Nagtagama po ang Department of Social Welfare and Development nin 5 million pesos na standby funds para itabang sa mga naapektarang kalinog sa Masbate. Nakapalaman sa nasabing fundo ang sobra sa 28,000 na family food packs asin sobraman sa 51,000 na non-food items na handang i-distribuer sa mga taga Masbate kung kinakaipuhan. Sigon sa DSWD Field Office 5, maski daing mga na-displaced na pamilya sa nangyaring 6.0 magnitude earthquake sa Masbate, tulos man na pinahiro kan DSWD Bicol ang sendang Social Welfare and Development with SWAD team sa Quick Response Team o QRT para magkondukta ng Rapid Damage Assessment kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management o PDRRMO Duman. Tuklas talino para sa mga out of school youth asin mga estudyante hali sa public and private school kigibuhon sa Albay. Detalye kang report hali po sa internato na si Angelica Ragasa. Tuklas Talino Provincial Quiz Competition sa Albay gigibuhon sa maabot na Agosto. Sigun sa OIC kan Provincial Youth and Sport Development Office o PYSDO Rondon Ricafort, ini papartisiparan kan mga high school student hali sa private asin public school kan Albay. Apera kasabay sa quiz competition ang mga out of school youth o OSY na mga edad 15 pa 30 anyos. Obheto kan kompetisyon na madagdagan ang kaaraman asin mapakusog ang kakayahan kan mga estudyante asin OSY. Dagdag pa ni Ricafort ang Tuklas Talino, mandato kan RA 2742 o SK Reform Law para mas lalo na madagdagan ang kakayahan kan mga jóvenes. So bakit may youth development? Because that is mandated by virtue of RA 10742 for ang SK Reform Law as amended by RA 11768. Si PYSDO OIC Rondon Ricafort. Yan ang report. Ako si Angelica Ragasa, intern halik sa Bicol University. Padagos po na nakapag-register rin kasong pang-abuso ang Commission on Human Rights o CHR Bicol. Sigon kay CHR Regional Director Attorney Arlene Alangco,
ang nagkapera sa mga kaso iyuan rape, murder, extrajudicial killings, violasyon sa Republic Act 1962 o an Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Kasabay ang grave coercion. Narehistro man ang nagkaperang kaso sa state security sector asin barangay official kung saan kaibahan asin mga kaakian ang biktima. Sinabi na lang ko na sa indang office tulos man na minakonsiderar o minakondusir nin investigasyon sa mga reported cases mantang pigigibon ninda ini sa paagi o pigigibuhanin paagi para makonektar sa concerned agencies o opisina para sa magkanigong aksyon. Tinawanin doon kan opisyal na parte ni kansen ng advokasya na ma-promote ang awareness asin pagsunod sa mga leyes para maprotehiran ang mga kababaihan, kaakian asin marginalized sectors kontra sa mga iba-ibang klase nin pang-aabuso sa palibot. GB News Express. GB News Express. Abangan po sa samuyang pagbabalik kadagdagan na tent, mga folding beds sa siniba pang gamit na hiling na pagangaipo kang Office of the Civil Defense sa mga naapektaran kang linog sa Masbate. NDRMC daing narehistrong grabing danyo sa pagtama kan magnitude 6.0 na linog sa probinsya makan Masbate. Sanggatos porsyentong approval kang solid waste management plans kan mga LGU sa bilog na nasyon target na maaprobaran kang DNR ngonya na 2023. Mga tugang may pangangaipo po nin tent, mga folding beds asin iba pang kagamitan ang mga naapektaran kan magnitude 6.0 na linog sa Masbate. Kasod mang alas 2 gis nin maaga sa laging handa press briefing sinabi ni Jigo Agustin Mariano, Head kan Information Center kan Office of the Civil Defense OOCD na tulos na nagpaabot ng tabang ang lokal na gobyerno pero kaipuhan pa man giraray. Dugangan ang mga kaipuhan na gamit kan mga apektadong pamilya. Sigon kay Mariano, mas talong nangangaipo ang mga pasyenteng ilinuwas sa Masbate Provincial Hospital na sangunyan paramianta sa nagitiner duman sa mga tent. Apera sa tent asin folding beds, mas mahay na madugangan ang supply nin tamong mantang mantinidong nasa luwas nin ospital ang mga pigi-evaluate na pasyente. Wara man casualties na narehistro, mantang wara manin major damages sa infrastruktura apera sa nasa sarong edifisyo sa Magallanes, Masbate. Mga tugang sa giraray po na nagpatanid ang Office of the Civil Defense sa mga residentes kan probinsya kan Masbate dahil sa posibleng peligro na pwedeng darahon kan aftershocks sa tahaw kan padagos na narehistrong aftershock sa probinsya nin maabot sa sanggatos na pagyugo-yugo kasunod kan pagtama kan magnitude 6.0 dalinog duman. Sigon kay OCD spokesperson ASEC Bernardo Alejandro Defort, napisar kan minimal na sana na may kakonsiderar ang danyos na sinapar kan nasabing lugar dahilan sa nasabing linog. Dapat manggiraray na mag-ingat asin maging alertado ang mga residentes duman. Ang mga namamati anin aftershock sa lugar, sigon kay Alejandro, posibleng maging kausa kan paglala kan danyos sa mga struktura na dati nang may mga batak. Ini man ang rason kung nata sinuspender ang klase sa asin trabaho sa nasabing lugar dahil nagpapadagos ang damage assessment sa nasabing probinsya. Tanganing aramon kung mantinidong ligtas paman giraray ang mga ini sa mga namamanuaan. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal o kaya lado nasyonal. Daing narehistrong mayor na danyos ang Office of the Civil Defense matapos yugyugon in magnitude 6.0 na linog ang probinsya kan Masbate. Sigon kay OCD spokesperson Rafi Alejandro Defort, maski nagkaigwanin interruption sa electrical supply sa bilog na probinsya kan Masbate asin Tikaw Island pero wala man narehistrong dakulang danyos na dinara ang nasabing linog. Mientras sa sinabi kan opisyal na dahil sa nasabing linog kay puhan man na ibalyo ang mga pasyente kan Masbate Provincial Hospital sa mga tents as bilang parte kan sa ng standard operating procedure.
Katakod kay ni, wala man din narehistrong nakulugan sa mga pasyente dahilan sa nasabing pangyari. Magigurumduman na inot nang sinabi kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na nangyari sa Anlinog bandang alas 2:10 din maaga sa distansyang 10 kilometros surweste kan Batuan, Masbate. Mientras tanto, mga tugang iba pa niya itong mga bareta ngunyan sa lado nasyonal, dito po sa GB News Express. Dainang nahiling na rason ang Office of the Civil Defense para palawigon pa ang pigigibong pagtabang kan Philippine contingent sa disaster response sa mga biktima ng linog sa Turkey. Sigon sa Office of the Civil Defense, spokesperson attorney o kaya ASEC Secretary o Assistant Secretary Bernardo Alejandro na ikapitong aldaw ng unyan kan mga Pilipinong rescuers na ipinadara sa nasabing nasyon na sinigwapa sindang sarong simana para tapuson ang sa indang misyon. Sinabi niyang sagkod sa presente nagapadagos ng pagtabang kan mga ni sa Turkish government sa pag-abot sa search and retrieval operation sa nasabing nasyon. Mantang uminabot man sa sobra sa 250,000 ang mga pasyente na natawanan atensyon medikal kan Philippine Medical Team duman. Dahilan digdi nagpaabot man ng grabing pasasalamat ang Turkish authorities na nagbisita sa Philippine contingent dahilan sa asistensya sa endang itinao. Apera digdi sinabi man kan opisyal na minabot na sa 4 na mga bangkay ang na-recover kan Filipino rescue teams na naka-assign sa Diyaman City sa nasyon kang Turkey. Pigbabantayan asin pighandaan mga tugang kan mga ahensya nin gobyerno in kaso mag-abot ang the big one sa Metro Manila dahil dakulon ang edipisyo sa Metro Manila na luma na asin na itindog kang 1990s pa. Inan sinabi ni Metro Manila Development Authority spokesperson attorney Melissa Karunungan sampang ka nangyaring makusog na linog sa natuminama sa Turkey asin Syria. Sa datos kang MMDA, nasa 64% kan mga building sa Metro Manila ang naitindog kang 1992. Asin medyo luma na, asin posibleng peligroso kapag uminabot ang pinagkatakutan na makusog na linog. Sinabi ni Karunungan na pigadala na kan Oplan Metro Yacal Plus ang edifisyong ini para maaraman ang lakdang na dapat gibuhon. Nagatao man ang MMDA in training bilang preparasyon sa mga daipiglaoman na kalamidad araw kan makusog na linog. Siring kan Turkey dahil sa edifisyo sa Metro Manila na itindog asin dakul man ang naka-star kaya padagos ang preparasyon kang MMDA sa dabiguan asin dapat na higpitan ang National Building Code tanganing mabawasan ang anuman na danyos in kaso magkaigwanin makusog na linog. Padagos, mga tugang na ipinagbubusol kan gobyerno ang programang nakakatabang sa parauma. Sigon kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., ini sa pagi kan pagrikas sa proseso asin pagpautang para sa mga Filipino farmers. Apera sa loan financing program, magakaigwaman in subsidy program na siguradong papakinabangan kan mga parauma sa nasyon. Magigurumduman na inapurbaran ni PBBM ang sarong proyekto na piglaoman na magpapakusog sa crop production. Mantang nagipag-meeting sa sarong pribadong kumpanya asin sarong grupo rin mga paraoma sa Central Luzon para sa nasabing programa. Target, mga tugang kang DNR na mapurbaran ang natatadang 10-year Solid Waste Management Plan o SWMPs kan mga syudad asin munisipalidad sa bilog na nasyon ngunya na taon. Susog sa Ecological Solid Waste Management of 2000, sigon sa National Solid Waste Management Commission, gikan sa 1,592 na LGUs, uminabot sa sobra sang ribo sa mga ini ang napobran kang SWMPs. Tanganing makamtan ang 100% na target ng apulan ng EMB sa natatadang 445 LGUs na dahil pa nagusumiter kan mga plano na nangaipuhan in technical support. Kaipuhan sa mga nasabing plano ang pagtaunin atensyon sa implementasyon kan feasible reuse, recycling asin composting program. Ipinag-orden mga tugang ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan ang maigpit na implementasyon kan building regulation sa sendang nasyon para dahil na matro ang dakol na edifisyo na nagaba kapag nagtama ang linog.
Ginibog kay ng pahayag matapos ang ginibong paglibot sa mga lugar na tinmaan kan magnitude 7.8 na linog sobra sarong simana nang nakalihis. Nagkunduktaman ang gobyerno kan Turkey nin investigasyon sa mga nagaba na edifisyo. Magigirumduman na sobra sa 40,000 katao ang nagadan sa nangyaring linog sa Turkey as in Syria, kung saan duro-diretso man ang pagigibong search and rescue operations kan mga rescuers gikan sa iba-ibang nasyon. Pinabagsak kan Ukraine ang nagkapirang Russian balloons na pinalayog sa Kyiv sigon sa Ukraine Defense, karaklan sa mga balloons na ini. Sendang pinabagsak sa laog ka nasabing balloons ang reconnaissance equipment para ma-detect ang sendang defense forces kung kanatakihon kang Russia and Ukraine. Maabot na sa sarong taon na nagagamit ang Russia nin mga balloons para bantayan ang hero kan mga soldados kan Ukraine. Business News. Business News. Sa giraray, mga tugang na nagpautob ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP nin pag-itaas kan benchmark interest rate sa 6%. Sampang ini kan padagon sa pag-itaas kan presyo nin mga barakalon sa nasyon. 50 basis points ang itinaas kan Monetary Board policy rate, kasunod kan 50 basis points high kan gobyerno o kan Disyembre. Nangangahulugan ini na maitaas ang bayadan kan mga Filipino sa interes kan sa edang credit cards, siring man sa loans sa lunadan, paharong asin loan sa kapital sa negosyo. Inot nang sinabi kan Philippine Statistics Authority na ang inflation rate sa nakalis na bulan puminakol sa 8.7% gikan sa 8.1% kan Disyembre. Masalangkaw ini sa forecast na 7.5 sagod 8.3 na inflation rate. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan mga tugang kay Basi News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Dahil na magatraso pa, magpatudok na kang gabos na rekomendasyon na COVID-19 vaccine para sa imo kay banan ng booster doses. Ina makusog na paabiso mo niyan kan World Health Organization Philippines sa tao kanday pa magkiraray padagos na nagkortar. Ano lakit kan COVID-19 sa nasyon? Sinabi kan WHO Philippines na pagkatapos matudukan ng booster dose, may 85% na proteksyon kontra COVID-19 ang sarong individual kontra sa seryosong helang asin kagadanon. Sarong pagirumdum kan DCGB, DOH asin kan WHO Philippines para sa ligtas sa pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Pag-asa DOST sa kamugtakan kang panahon kay Basi Milvin Almuela. Ininang satuyang latest update sa kamugtakan kang satuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakarko lang nasa distansyang 765 kilometers, sirangan kang hinatuan sa Surigao del Sur, o nasa distansyang 1,255 kilometer, sirangan kang Legazpi City, Albay, sa coordinates na 6.5 degrees north, 133.0 degrees east. Ang naturang low pressure area ay mababa pa man ang posibilidad na mabilog bilang sarong ganap na tropical depression o maluyang klase kang bagyo. Mantang northeast monsoon o duros kang amihan naman ang nakaka-apekto sa enterong Luzon asin sa enterong Kabisayaan. Dahil lang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may mga paguran. Moderato, sundo, makusog na doros na halis sa norte sirangan ng mamamatian. Ang mga pag-alon sa kadagatan sa Kabikulan, magiging moderato, sundo sa mga alon. Mantang padagos man na nakabandera ang gill warning sa mga kadagatan kang Kabikulan, sa mga costales kang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon asin sa Masbate. Dahil lang kayan inaabisuan yung mga saradit na para sira na day mo na magpalawot. Mantang ina-alert naman yung mga darakulang sasakyang pandagat sa mga halangkaw na pag-alon.
temperatura tigila umampoon 25.28 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 7 ning pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 5:51 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halidigdi sa Pag-asa, DOST, Legazpi. Mga tugang iyang pandetalles kan mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz, katuwang po si Jenny Balyaran. Siring man, mga tugang, si Angel Mustasa sa iba pang bareta sa lado lokal, asin po ang Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express.